Devlet-i Aliye ata ocağımızdır. Yolumuz bir, yüreğimiz bir olacak. Bundan gayrı 7 deryaya hükmetmek için gayemiz bir. Memlükler bizi hedef tahtasına koydu. Bu sebeple Yorgo cinayeti aramızda kalacak. Baba Oruç hakkında konuşmaya geldim. Eski devran yıkılacak. Bundan böyle tek söz sahibi sen değilsin. İsabel, Size öyle bir malumat vereceğim ki böyle giderse hepimiz ölüp gideceğiz. Demek İskenderiyeli meşhur Baba Oruç ve kardeşi sizsiniz. Ben de hep merak ederdim. Babam hangi ipsiz sapsızları ağabeyimin yerine oğul edindi diye. Bismillah der demez ağzından şer saçmayasın. Yeni geldin. Bilmezsin beni. Tanış olmayız diye bir şey demem. İş yaptım. 7 deryada adım namım bilinir. Biz seni tanıdık. Sen de bizi tanı. Hani tek gemin dahi olmadan sultan olmaya kalktığın deryalar var ya. Ben o deryaların her yerinde ne babam gibi yüzü yumuşak. Şabbas. Ne de korsan paçavraları gibi ezik belleme beni.